Duhdawtmi zumtu u le nau, nan damcak dingah ka zum, kei ka damcak. Tuihsun ni khal, kum 2025 March ni 11 hrang Pathian thu kan simnak kan nei hrih ding ih, tuihsun ni ah kan thupi dingah cun kilvengtu vancungmi ti si ding. Hi ni siar ding tho Saam 34, cang 4 in cang 7nak tiang a si ding ih, himi sungin, cang 7nak ta kha vancungmi timi thu thawn pehpar in kan run sermon tum ding. Saam 34, cang 4 in cang 7nak ahcun ih a tawi zawng kan siar si len, Bawipa a ṭihzahtu pawl cu a vancungmi in an kil ih ṭihphannak in a run hai a si. Cule himi bawmtu dingah Baibal catlang dang kan run zoh ding. Saam 91nak, cang 7 le cang 11nak ta hi kan run siar ta ding. Na sirah mi 1000 an tlu ding ih na kiangkap ah mi 10000 an ril ding. Sikhalsehla nang cu tuahmawh na si lo ding. Na fehnak hmun kip ih a lo humtu dingah le a lo kilvengtu dingah Pathian in a vancungmi pawl a ret ding. Matthai bung 10 cang 4nak thaw khan a bang aw si. Ih a ti vek ngaingai in a Bawi Jesuh kha a ni 40 sung khuavang thlemnak a rak tuar ih, cumi thlemnak a ṭheh tikah khan vancungmi pawl in an rung tuamhlawm ti kha Matthai bung 4 cang 11nak ah kan hmu thei. Curuangah himi ah hin, kilvengtu vancungmi an um timi le minung kan sinak ah kilven ṭul kan si zia, kanmah le kanmah thil ti theinak zianghman kan nei lo, bawm awk theinak, bawm ṭulnak ah le kan harsatnak ziangkim minung lam ih kan bawm awk thei lomi le kan tuah thei lomi parah vancungmi pawl in in rung bawm thei in vancungmi in in rung ṭanpi ih in rung tuamhlawm thei si timi hi mi Bawi Jesuh amah rori ah hin kan hmu thei si. Cucu ih a Pathian sinak ahcun hi vancungmi pawl khal hi, amah ih tirhfial dingmi le amah ih ukmi a thuthu ih um ding tla an rak si ding nain, sihmansehla Jesuh hi a minung sinak thawn, minung cannak la ih a rung um tikah hitivek ih thlemnak a tonnak khal a rak si ih, hi thlemnak a tonnak parih a minung sinak ih a cauhnak le, a bangnak pawl hmuahhmuah himi pawl hi tuamhlawm ṭul a sinak ah hin vancungmi pawl in an rung tuamhlawmnak kha si. Cun a dang kan von zoh ve vivo ding ih, Matthai bung 18 cang 10nak ah nauhak pawl kha Bawi Jesuh in ih anmah kilvengtu vancungmi pawl hi van ih ka Pai hmaiah an um ringring a si, tiah a tinak thu kan hmu. Cun Luka bung 16 cang 22nak ah khan, milian pa le Lazaras thu timi ah khan kan hmu ih, hi mifarah pa kha a thi ih, vancungmi in Abraham kut ih thleng dingin vancungmi in a fehpi ti si. Cun dungthluntu bung 12 cang 15nak ah Piter thawnginn sung ih ta kha vancungmi in a suah ih lam a hruai. Cule Piter kha a rak umnak inn a va thlen tikah a vancungmi a si ding tiah an rak tinak kha kan hmu. Cucu mah Piter ngaingai cu thawnginn sungin a suak thiam lo ding ih hi a aw in kotu hi a vancungmi amah Piter kilkhawitu Piter ih vancungmi sawn a si pei maw ti ih an rak tinak a si. Curuangah himi khalah, vancungmi hi kilkhawitu kan nei ringring a si ti hi kan thei ding. Piter khal a minung lam ih zianghman a tuah thei lonak le himi thawnginn sung ih a umnak, amah le amah a run awk thei lonak parah hin Pathian in a run duh tikah Pathian in vancungmi pawl hmangin himi Piter ih nunnak hi an rak humsuaknak kan hmu a si. Cun Daniel bung 6 cang 22nak ah amah Daniel kha kio sapuk sung ih an rak thlak tikah Pathian in a rak humnak parah khan Daniel in ziang a ti ti len, Pathian in kio saka huptu dingah a vancungmi a run thlah ih pakhat hman in in siatsuah lo a tinak kan hmu. Curuangah hi Daniel khal hi Pathian in a run humhim tikah a vancungmi a run thlah ih kio saka an rung hup ih curuangah pakhat hman in in siatsuah thiam lo si tiah Daniel khal in a rak tinak kan hmu. Ih kannih hi Khristian kawhhran hi cun kilkhawitu vancungmi hnen thlacamnak timi kan nei ih Pathian Bawipa ih fialnak in keimah i kiltu aw vancungmi, keimah ih tlunah sun le zan cat loin i kilkhawi in in bawm uh ti kha kan cam ṭheu ih, i kilkhawitu vancungmi timi hi hitin kan hmu thei si. Amah Bawi Jesuh tuamhlawmtu khalah vancungmi an si ih, hi Piter thawnginn ih suahtu khalah vancungmi a si ih, Daniel kio saka huhsaktu khal hi a vancungmi an si ti kha kan fiang. Cun dungthluntu bung 23 cang 8nak, himi lamah cun vancungmi hi Sadusi pawl cun an zum lo. Ih Baibal ah cun vancungmi hi an um fel si timi hi tlangpi thu in phun kua lai an um ti si ih, amah lawngte cumi phun kua lawng si loin vancung mibur timi le vancungmi hmuahhmuah timi pawl khal a dangin an um thotho ti kha Luka bung 2 cang 13 ah cun vancung mibur pawl khan tuukhal pawl hnenih an langnak le an hlasaknak pawl kha kan hmu ih, Thupuan bung 7 cang 11nak lamah cun vancungmi hmuahhmuah ti tla kha kan rak hmu thotho. Curuangah a zum lotu in rak zum loin le a rinsannak hna thiam lotu pawl in zianghman ah rak siar loin le a ṭul loin rak ngai khal hai sehla, vancungmi pawl hi an um rori a si. Vancung ah Pathian sunlawinak langtertu ding, Pathian hmin thangṭhatnak petu le a hnenih tlanglengtu vancungmi pawl vancung ah an um. Cun cuih tlunah himi vancungmi hi minung pakhat kan hung si ve tein Pathian in in kilvengtu dingah a vancungmi pakhat ciar hi kan hrang khalah in ret ti kha a fiang. Cucu ziangah ti len kannih minung hi tui kan rel zo bangin kanmahte minung kan sinak ih kan bawm awk thei lonak le kan ṭonṭaihnak ziangkim parah hin kilkhawi kan ṭul, bawm kan ṭul. Curuangah kanmah hnakih thil ti thei Pathian ih duhnak le Pathian thu vekih a nungtu vancungmi pawl ih kilkhawinak hi kan ṭul ringring si ti khal kan thei awk dingah hin tuihsun ni ah kan run sawm duh a si. Cun kannih Khristian le phei cun mithianghlim timi kan nei ih, tikholhnak kan lak tikah cuih mithianghlim pawl hmin la in kilkhawitu le rinsan ding, kan hrangih thla in camsaktu ding, in bawmtu dingah mithianghlim khal kan nei bet a si. A cuang pawl khal cu an nun lai ih Pathian duhzawng ih a rak nung thiamtu le Pathian thu vekih a rak umtu an si zo ruangah Pathian ih zaangfahnak thawn an thih hnu an thlarau khal Pathian in rundamnak a pe a si, van an thleng a si ti rinsannak thawn vancung an thlen tikah mithianghlim tluk thotho ah an cang ih, kannih Khristian pawl hrangah hin in bawm theitu le kan hrangah thla in camsak theitu, in ṭanpi theitu, ziangziang kan ṭul kan samnak ah in bawm theitu khal an si. Curuangah a hrimhrim in vancungmi kan ti tikah hin hi mithianghlim pawl khal hi vancungmi vek thotho an si, vancung an thlen tikah ti kha Khami khal kan hngilh lo kei. Cule hi Khrih tiah hmin kan laknak khalah hin, hrekkhat cun a thei lotu, hrekkhat tla cun Baibal hmin tiah an rak ti men ih, a mawinak men ih lak a si lo ih, Baibal hmin ti men ding khal a si lo. Curuangah thosal hnu an si tikah vancungmi vek an si ih, in bawm theitu taktak an si ti khal hi, kan in rinsannak thawi, kan mithianghlim pawl le kan vancungmi pawl hi, kan upat thiam ih, anmah thawi nungtlang thiamtu kan si theinak ding khal hi a thupi nasa. Cumi ah hin kan ti duhsanmi cu, kan thupi ih kilvengtu vancungmi kan nei, kilvengtu vancungmi kan ti vekin, himi ah hin Pathian rinsan lo ding, vancungmi hnakin Pathian in thil a ti thei sawn le a cak sawn a si, ziangkim ti theitu a si ti cu kan thei cia. Asinain himi ah hin vancungmi a ṭulsannak te le Pathian ih leitlun hrangih a run thlah dan le leitlun minung pawl a run bawm duh dan kan zoh tikah hin vancungmi a hman ringringnak hi kan hmuh tikah, kannih in direct in cuti vekin Pathian in bawm aw kan ti hmanah Pathian hin a vancungmi le a mithiang pawl hmangin kannih minung pawl parah hin kan zumnak lamah siseh, ziangkim kan tuah kan ṭuannak le bawm kan ṭulnak ziangkim khuavang sualsawmnak a kan thlen lonak dingah siseh, a phunphun in vancungmi pawl hin in bawm thei si ti khal hi tuisun ni ah hin a thar in ka run langter duh si. Cun a tlangpi thu in vancungmi phun kua kan timi ah khan kan vun zoh ding ih an hmin tete kha Mikael, Sing Michael kan timi kha si ih cun Gabriel a si ih Raphael, Azrael, Zuriel, Jadikiel, Metatron, Raziel, Samuel ti khan pakua kan hmu ih, pahranak ah khan Lucifer kha si ih, anih kha cu a suahsan zo ruangah pakua himi min nei in vancungmi phun kua hi hiti vek hin run tarlang a si ih, kan Baibal ah vancungmi ti hi vei 364 lai a um tikah, himi ah hin thil ṭul lo le khati vek ih Pathian in a rak hman lomi sehla Baibal khalah hin a cuang lo ding. Curuangah kan Baibal hlun sung ihsin kan vun zoh a si len profet hnenah siseh, a phunphun in vancungmi an rung lang ih vancungmi a rung bawmnak pawl kha tampi kan hmu si. Habakuk pawl lam khal siseh, cuihsin profet dang a phunphun pawl khal hi Pathian ih a bawmnak thu, Elijah pawl tivek pawl khal tampi kan hmu. Cun tui kan siarmi Daniel pawl tivek khal seh. Cun khami profet dang pawl hnenah a lang, cuihsin Abraham pawl hnen khalah a lang tivek, Jakob hnenah a lang tivek pawl a phunphun in thuthlung hlun khalah kan hmu. Cun thlung thar khalah tui kan rel zo vekin Bawi Jesuh khal an rung tuamhlawm, Peter khal an rung hruai ih, cuti vekin a phunphun vancungmi hin langnak a phunphun ih, Bawi Jesuh rat ding khalah hin Bawinu Maria hnenah vancungmi Gabriel rung langin thuthannak a nei tivek tete maw? A phunphun himi dungthluntu pawl thawng an tlak khalah vancungmi ih a rung suahnak thu tivek pawl kha vancungmi timi hi tampi kan hmu thei si. Curuangah a zate himi a Baibal bung cang sung ta hi rel thluh cawk ding a si lo ruangah, hitihin kan theihthiamnak dingah run ti sehla, hi thu hi ka run rel zo tla si men thei. Naute faphir pahnih thu, a nu in naute faphir a rak nei ih, cumi cu a nu in an hnawifawh lai a thihsan ih, cumi kha Pathian in khi naute pahnih khi kilkhawi dingin a ti ih, a vancungmi kha a fial ti si. Cutikah vancungmi in, "Aw, ziangtin so hi naute hi kei in ka kilkhawi thei ding?" a ti tikah, "A si, a si len na theihthiamnak dingah," a ti ih, khi tipi thuanthum a thuhnak bik ah vong feh awla, lungte fate vong sar awla, cumi cu ka hnenah hon keng aw, a ti ih, cutin vancungmi cun Pathian ih fial vekin a vong la ih, Lungte an von khuai tikah cun thilnung pahnihte kha cuih lungte sungah cun a vun nel, lungṭiakte sungah cun a rak um ti si. Cumi hi Pathian in, himi hi sunzan ka hmu ringring a si. Curuangah hi naute pahnih hi na kilkhawi dingah a har lem lo ding, na kilkhawi thei ko ding a ti ih vancungmi in cuih faphir pahnih kha cu a vung tuam hlawm ti kha kan thei. Ih kan sim duhmi cu tui kan siarmi khalah nauhak pawl kilvengtu ding khal hi vancung ka Pa ih hmaiah an um a si, a ti vekin siseh, hi naute kan si lai ihsin naute in tuamhlawmtu ding le in kilvengtu ding khal hi Pathian in a vancungmi a ret a si ti khal hi kan ron sim duh. Curuangah vancungmi hi kannih hin a thupi lem lo, a ṭul lem lo, kannih zumtu kan si ti ih a Jesuh pakhat hmin cu ham ṭengṭeng ih a Pathian ih fialmi le himi a Jesuh tuamhlawmtu vancungmi pawl siseh, kannih minung in tuamhlawmtu le in bawmtu pawl siseh, kannih in ziang ih kan siar lo si ahcun kan ti dik lo ding. Curuangah kan sim duhmi sawn cu Suahlannak bung 23 cang 20 khalah ih vanmi in a lo hruai ding ti vek kan hmu thotho ih, cun tui kan ron ti bang Daniel, Peter pawl vancungmi ih an bomzia le Jesuh san rori ih Jesuh an rong tuamhlawmnak thu pawl seh, cule nauhak naute pawl seh kiltu siseh, mifarah pa a thlarau ramṭang sungih a thlennak thu pawl seh. Curuangah khavek pawl kan von zoh tikah kan nun lai ah seh, kan thih hnu khalah seh, himi vancungmi pawl hin in bawm thei si ti khal hi kan thei ding ih kan vancungmi pawl le kan mithianghlim pawl seh, kan vancungmi pawl upat thiam uh si. Cutivek cun anmah ih kilvennak hnuai ah tlangleng tlangin tui rinsan thiam lotu pawl le a hnenih thlacamnak le a dilnak a nei lotu pawl khal kannih in hi kan vancungmi pawl hnenah rinsannak thawn in bawm dingin bawmnak dil in siseh, Pathian kan rinsannak kitlunah tivekin a vancungmi pawl khal hi kan hrangih in tuahsakmi hi rinsan hna thiam tlang uh si ti hi tuihsun ah hin kan run rel thei tawk sehla. Saam 34 cang 7nak tui kan siarmi kha, Bawipa a ṭihzahtu pawl cu a vancungmi in an kil ih ṭihphannak in a run hai kha kan thunetnak sehla. Pathian in zate hrangah tharin thluasuahnak an peksak hram seh. Amen.